Saflar dzardzaq-awr ghaq yawshuif yurgeuf-eu aryamq, gaq-euq aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, aqkaqzaq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq yagaq-awr, Yeqsur-anr siqnya lar-eu uqtaf, kakhof-eu jeq za-eu gharduq mae. Khoer uqtaf, saflar paw huiqlar manrlar-eu gharduq, saflar dzardzaq-eu jeq mae. Iqnan-euq uqdzan-aq, bi parlar nya-eu baoq laer mae. Iqnan aqduimaf ghaq yurgeuf lar-eu Jarlif ardeuv-aq, Lurkaf deuvma 9 deuvyaq 1-anr heulof-aer aertaq-euq mae. Yeqsur ghaqkhaer 12 ghaq-anr kur uiq-awr, naef dawqtawvluf-anr ghaqler ni hawr-eu nargawr kharngeur-eu jeq-anr lavsav taqnya ni, aqyawfmaf-anr baoq hawr-eu aryaq bif-euq mae laer aertaq-euq mae. Ardanq bae-eu Jarlif ardeuv aqjeq laer aertaq-euq nga laer yawmuiq-aer hawnar-aq, Miqyaer-euq Jarlif aer-eu, kuirlaf-anr baoq hawr-eu aryaq bifnaeq-euq mae laer aertaq-euq mae. Aqduimaf tiqkhaeq maqkaq baoq-anr aerkeuv ngae, aqduimaf baoq-anr tiqpov parhaw ler ma. Baoq-aq, ghaq pyeuf mae. Aqdui-euq lafkhoer anr-eu bi parlar nya-eu jeq mae. Aqdui hawmawr nyani mrdov laf nya-eu baoq mae. Sanqpaq Yeqsur baoq heu-anr aerkeuv ngae tiqjawr, aqyawf aqduimaf tanqpuq luf-eu jeq-anr aqdirmar bi parlar nya-eu baoq-anr aermawf-eu mae. Yeqsur aer-eu, aqdui naef saqdaq dawqtawvluf-anr ghaqler nya-awr, nargawr lavsav nya-eu aryaq hawr-eu baoq biftaq-euq ma laer aer-eu mae. Noeqshaq luf-awr nae narluf gawrluf-eu tsawrhaq deuq heugar ghovshaw nya taef-a laer ngar noeqtmq ma. Yawqjeq navluf-anr lavpar nya-eu Miqyaer-euq baoq, nawmaf-euq saflar-eu lafkhoer aqdirmar anr mae laer nawr yajan-eu mae. Ghaqkhaer deuvma 1 deuvyaq 8-anr Sanqpaq Yeqsur aertaq-euq, aerkhawf Yawshawr Saflar nawmaf-euq khoertav zafkale ngae, nawmaf baoq za taef-a laer aertaq-euq mae. Baoq laer heugar aer-eu heu-aq, bi parlar nya-eu baoq-anr aermawf-eu mae. Dynamo laer kur-eu jeq lof-aer gar mr-eu baoq pyeufmae. Nawr baoq heu-anr ghoe-awr nae yawshuif aqgeu jeq khawf mrdov laf nya-eu mae. Baoq heu-aq, bi parlar nya-eu mae. Iqnan nawr baoq heu zmq-awq. Heu-aq, mq khoertav nae nawq-eu lafkhoer yoer-anr lef-euq jeq maqngeur-a. Aerkhawf heu-aq, nawq-eu lafkhoer urluf-eu mae. Baoq heu-aq, nawq-eu male nargawr-anr taeqcaev dzae nya-eu mae. Ngar garkawv tiqkawv-anr noeqmawr lar nya. Ngar zaqyo aqli tiq ghaq-euq narkhan ya uvlof-aer huiq-eu shaqjir shaqjaeq dzaeq-eu gar aqlaf bafdav naeq ngae tiqjawr, shaqjir shaqjaeq dzaeq-eu khoertav ngaq-euq aqlaf bafdav ngae, shaqjaeq khoer ngaq-euq aqlaf-euq uqmov luvluv-aer caevluf-eu nya laer ngar siqlar mir-a. Khoer-aq, Miqyaer-euq baoq gar mrluf-eu jeq pyeufmae. Teumirnae ngar Miqyaer-euq dawq ngaeqluf ngae, shaqjir shaqjaeq khoer irdov-eu laer luvluv-aer caevluf-eu mae. Miqyaer-euq baoq bi parlar nya-eu jeq mrluf-eu mae. Teumirnae ngar shaqjir shaqjaeq khoer hmq-anr irdov-awq laer tae-euq ma. Khoernar-aq, aqyawf aqmar dir irdov-euq mae. Bi parlar nya-eu baoq heu-aq, jan-eu tsawrhaq yawqghaq navluf-eu gharduq mae. Teumirnae iqnan nawr zmq-awq. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqduimaf guiqlanq shardawq-anr tiqkawv lof-aer ngaeqcaw kar-eur. Gaqdui dui-eu Aqda Miqyaer-or, ngamaf-anr bi parlar nya-eu baoq bifnaeq laf-euq mirnae guiqlanq huiqma. Ngamaf Miqyaer-euq dawq-anr ghoe-awr mr ngae tiqjawr, aqcawq-eu daefzir parlar-eu jeq mawrlar-awr, beugar-eu jeq mawrlar-eu mae. Nawq-eu baoq-aq, ngamaf-anr bihuiq bimanr lar-awr, aqcawq ghawqmya ghaq-eu daefzir-anr lavsav-eu jeq muiqlar parlar-awr, hawr-eu puirpyaeq-eu jeq bifnaeq laf-euq mae. Ngamaf-aq, zifdan ni ghae-eu nuijan anr-awr, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer gharduq bipar lar-eu baoq lafkhoer canluf-eu ma. Yeqsur Kali tsawrmyanr lafkhoer nae, Aqmeq. Aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan Miqyaer-euq Jarlif aertaq-euq, Sanqpaq Yeqsur aqduimaf-anr naef yawjawf-anr taedov nya-eu baoq hawr-eu nargawr lavsav nya-eu baoq dawqtawvluf biftaq-euq mae laer aertaq-euq mae. Teumirnae iqnan nawr hawr-eu ngar aqgeu jeq-eu garkawv, aqgeu jeq-eu nargawr-eu jeq maqngeur nar-aq, aqgeu dzerdzaq-anr tanqpuq luf lawr khawf, iqnan nawr Miqyaer-euq baoq zmq-awq laer ngar ghaq heulof-aer bifnaeq mawf mir-a. Aqjeq mirnae aernar-aq, iqnan Yeqsur Kali nae bifnaeq laf-euq baoq khoer nawq-eu lafkhoer urluf-eu mae. Teumirnae nawr iqnan Miqyaer-euq dawq-anr ghoe-awr nae Yeqsur-euq tsawrmyanr lafkhoer nae baoq khoer zmq-awq laer ngar heulof-aer aernaeq mawf mir-a. Aqjeq mirnae aernar-aq, baoq khoer-aq, yawqjeq navluf-anr bipar lar nya-eu baoq pyeufmae laer aertaq-euq mae. Teumirnae iqnan nawq-eu lafkhoer anr-eu baoq khoer zmq-awq laer ngar heulof-aer aernaeq mawf mir-a. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Yawqghaq navluf-anr Miqyaer bosav luf-ur. Aqyuif aqnyir heugar narhaq luf deuq yawqghaq navluf, Yeqsur Kali-anr maqha geuf haw-eu nar, Yeqsur Kali nawq-euq iqbax bi pidzae-awr, nawq-euq Miqyaer bipyeuf le-awr nae, nawr kakhof-eu jeq za-eu gharduq, nawr heugar nae tiqdawq sair tiqdawq ngaeqcaw nya mae de. Sanqpaq Yeqsur-eu guiqlanq huiqma. Ngaq-euq nuima larghov pan-awr nawq-anr jawrduq bif ma. Yeqsur-aq Sanqpaq Miqyaer mae laer ngar jan ma. Ngaq-euq iqbax dawqtawvluf-eu gharduq darkawq lafyaq khoertav kamq shir-awr, smq nan nar ghofdaef lar-euq mae laer ngar jan ma. Sanqpaq Yeqsur-or, ngaq-euq daefzir lafkhoer jawrle-awq. Ngaq-euq Miqyaer pyeufle-awq. Ngar maqshir tiqzir Sanqpaq Yeqsur tiq ghaq-anr taef-aer ngaq-euq Miqyaer laer uqduq tanq ma. Ngaq-euq tsawrmyanr mq khoertav nawr tsavlar dawv-anr maeq laer ngar jan ma. Ngaq-anr mqmaq maqbyav zarzir daef-eu daefzir bifnaeq laf-eu guiqlanq huiqma. Sar-eu deuq dawqtawvluf Yeqsur Kali tsawrmyanr ghoer nae shar-eu ma. Aqmeq. Nymr nawr Miqyaer-euq zaq pyeuflar maeq de. Daef dav lef-eu maeqhu paw Miqyaer nawq-anr sheuqghae mae. Yawqghaq navluf-anr Miqyaer bosav de.